Bahan-bahan: 3-4 lembar daun sirih merah segar, 2 gelas air. Madu secukupnya opsional. Cara membuat dan minum. Cuci daun sirih merah hingga bersih, rebus daun sirih merah dengan 2 gelas air hingga airnya menyusut menjadi sekitar 1 gelas. Saring air rebusan tersebut, tambahkan madu secukupnya ke dalam air rebusan yang sudah disaring. Minum ramuan ini secara teratur 2 kali sehari untuk membantu meredakan batuk. Bantu subscribe ya. Terima kasih, semoga bermanfaat.